Менің балам осы Қазақстанның құрдасы 17-де. 17 жыл әрине жайдан жай өткен жоқ. Өсу, даму, оның ішінде өз жолын таңдай білу. Сондықтан мен ойлаймын, барлығымыз дұрыс еңбек еттік, дұрыс жолмен жүрдік. Біздің жастарымыз, келешегіміз, мен үлкен сеніммен қараймын. Себебі олар бүгін жақсы білім алған, тәрбие алған, бақытты аспан астында өмір сүрген балалар. Сондықтан мен ертеңімізге сенемін, және де сіздерге де, құрметті қазақстандықтар, үлкен сенім тілеймін. Мерекелеріңіз құтты болсын.